Evelyn no loro el data su boda. No pork no quisiera, sino pork las lagrimas se la habían sacado semanas atrás. Cuando su madre le dio con esa voz firme que disfraza la desesperación. Hija, Samuel Coley's un hombre, teen tierra. No te faltará pan. Era 1933, en plena era del polvo y las casas. Los campos del Medio Oeste se habían vuelto un desierto, y la pobreza se pegaba a la piel como el barro seco. Evelyn tenía 19 años, el cabello del color del trigo, y los ojos del cielo antes de la tormenta. Su mundo se limitaba a las calles polvorientas del pueblo, y la iglesia, donde su madre rezaba por un futuro que nunca llegó. Samuel Cole era un hombre de 40 años, viudo. Sus manos, grandes y agrietadas por el sol, delataban una vida de trabajo duro. Era conocido por su rectitud y su soledad. No bebía, no jugaba, y rara vez sonría leaders. Cuando fue al pueblo a pedir la mano de Evelyn, todos lo vieron como un trato justo. Él ganaba compañía, y ella, un techo. La ceremonia fue breve, sin música ni flores, solo el murmullo del pastor y el silbido del viento. Cuando el pastor dijo, puede besar a la novia, Samuel solo inclinó la cabeza y susurró, gracias, y eso fue todo. En aquellos tiempos el amor no era un lujo, era un deber. Y esa noche al llegar al rancho, el aire olía a lluvia vieja. Evelyn entró en la austera casa con el corazón en un puño. Todo era simple, una mesa, dos sillas, un catre lleno al fuego y una biblia abierta. Cuando Samuel se acercó, ella se tensó, preparándose para lo peor. Señor. Empezó a decir, lo que diga. Él la interrumpió, levantando una mano. No, Evelyn. No tienes que temer. De un bol de madera seco una colcha bordada y se la tendió. Mi difuna esposa la cosió. Dio que alguien da abrigaria a alguien ms. Hizo una pausa. Esta noche, duerme tranquila. Nadie te tocara. Evelyn lo miró, confundida. No, consumiremos el matrimonio. Samuel esbozó una sonrisa triste. No hasta que, tú lo dices. Un nudo se formó en la garganta de Evelyn. No sabía si era alivio o vergüenza, pero una lágrima, la primera en mucho tiempo, se le escapó sin permiso. Gracias. Susurró. Esa noche mientras él dormía en una silla junto al fuego, ella, envuelta en la colcha, sintió paz por primera vez desde que la habían prometido. Los días siguientes fueron silenciosos. Samuel salía al campo antes del amanecer y Evelyn aprendía la rutina del rancho. Al principio, él apenas hablaba, solo daba instrucciones cortas. Pero en su voz no había dureza, sino timidez como si la inhabilidad le fuera un idioma extraño. Una mañana mientras él arreglaba una cerca, Evelyn lo observa desde el porche. Había una belleza honesta en su soledad, algo que nunca había visto. Cuando él regresó por agua, ella reunió valor. ¿Por qué se casó conmigo? Samuel la miró directamente sin esquivar la pregunta. Porque el mundo puede ser cruel con las mujeres solas. ¿Why osa lo que es vivir sin esperanza? Evelyn bajó la mirada. Mi madre dice que debo ser obediente. El negó con la cabeza. Tu madre te quiere, pero yo no busco una servienta. En hay una duda. Busco compañía, quizzes. Hizo una pausa, y acadio algo que le dejo sin palabras. Si unda decides marcharte, te llevarás una parte de la cosecha. Por primera vez en su vida, alguien le había ofrecido una elección. Con las semanas, aprendió a conocerlo msrla de su silencio. Samuel hablaba poco, pero sus gestos tenían propósito. La enseñó a plantar, a cuidar el ganado y a oler al cielo. Una tarde, limpiando, encontró una caja de madera. Dentro, había cartas amarillentas. Eran de su difunta esposa. Cartas de amor sencillas, llenas de fe y ternura. Una de ellas decía, mi querido Sam, si un de la vida te da otra oportunidad de amar, no la rechaces por miedo a perder. Evelyn guardó las cartas conmovida. Entendió que el silencio de Samuel no era frialdad, sino un luto profundo. El invierno llegó temprano. Una noche, con el viento hablando afuera, se sentaron juntos junto al fuego.
compartiendo una sopa caliente. Cuando era niña, dio ella, sacaba con ir a la ciudad. Pensaba que allí la gente debía ser feliz. Samuel sonrió por primera vez, una sonrisa genuina. Fui una vez. No durante 3 días. Mucho ruido, poca alma. Ella rió suavemente. Quizá por eso volvió. Quizá, respondió él. La tierra me entiende. Hubo un silencio largo, solo interrumpido por el crepitar del fuego. Entonces, sin pensarlo, Evelyn estiró su mano, y la colocó sobre la de él. Samuel la miró, sorprendido. Ella no la retiró. Gracias, dijo en voz baja. Por no obligarme. Por tratarme con bondad. Él apretó su mano con delicadeza. No hicimos de lo que tu hombre debería hacer. Para Evelyn sabía que se había hecho emas. En un mundo don muchas eran tratadas como mercancía. Él le había dado algo sagrado, respeto. Y se noche antes de dormir, Evelyn miró por la ventana. La luna pegaba las compas con una luz suave y por primera vez no sintió miedo de la oscuridad. Seguiro y vio a Samuel dormido en la silla, como cadenacha. Tomó la colcha, la extendió sobre ambos y se sentó a su lado. No hizo falta decir nada. En el silencio de aquella noche fría, radiada por el respeto de un hombre bueno, Evelyn comprendió que la bondad, lenta y silenciosa, también podía enamorar. Gracias por acompañarnos en esta conmovedora historia. Si te ha gustado, no olvides darle a like, suscribir y activar la campanita para no perderte nuestro próximo video. Hasta pronto. La música comienza con una melodía suave y un poco melancólica. Con tonos de guitarra acústica y piano, la primavera trajo consigo el olor a tierra mojada y una promesa de esperanza. Los compas, que habían estado dormidos bajo el gris del invierno, comenzaron a despertar con broadswords que parecen pequeños milagros. Evelyn, con el cabello recogido y las botas cubiertas de barro, aprendía cada día a plantar, a regar, y mirar al cielo como lo hacía Samuel. Buscando señales donde otros solo veían nubes. A veces, mientras trabajaban uno al lado del otro, él le hablaba de la tierra como si fuera una persona. El suelo sin te, Evelyn, le dijo letters. Si lo maltratas, se apaga. Pero si lo cuidas, te devuelve la vida. Ella lo escuchaba en silencio, admirando la paciencia con la que trataba cada rincón de su granja. Había una ternura profunda en ese hombre rudo, de ese clase que no se muestra con palabras, sino con actos. Samuel nunca le levantaba la voz, nunca le exigía nada. Solo observaba, esperando que ella encontrara su propio ritmo. Y Evelyn poco a poco lo hizo. Una tarde mientras recogía en línea, el cielo se tiñó de un naranja intenso. El clima cambiará pronto, dijo él, mirando al horizonte. Evelyn se detuvo a su lado. ¿Cómo lo sabe? Preguntó ella. Lo aprendí de mi padre, contestó. Cuando el cielo se pinta así, el viento viene del norte, traerá sequía. ¿Y si no llueve? Preguntó Evelyn con preocupación. Él la miró con una calma que la sorprendió. Entonces sobreviviremos con lo que tengamos. Siempre se sobrevive, Evelyn. Esa noche ella no podía dejar de pensar en sus palabras. Siempre se sobrevive. Pero por primera vez entendió que sobrevivir no era solo resistir al hambre o el frío. Era encontrar algo, o a alguien por quien valiera la pena seguir luchando. Los días se hicieron más largos y secos. Las flores se marcaban antes de abrir, y el nivel del pozo bajaba cada semana. Samuel trabajaba desde el amanecer hasta que la noche se tragaba la luz, y Evelyn, en lugar de quedarse en casa, lo acompañaba al campo. No deberías fatigarte, le decía él. No me fatigo si estoy contigo, respondía ella, sin pensarlo. Él se quedaba quieto por un instante, sorprendido por su sinceridad. No dijo nada, pero en su rostro se dibujó una sonrisa casi invisible, como un amanecer contenido. Una tarde, mientras intentaban salvar una hilera de maíz marquito, Samuel tropezó y cayó, golpeando el brazo contra una piedra. Evelyn corrió hacia él. Samuel, ¿está bien? Él frunció el ceño, tratando de disimular el dolor. No es nada. Déjame ver.
dio ella con firmeza. La tomo el brazo con cuidado y vio una herida abierta. Necesita coserlo. No, respondió él, obstinado. No malgastes hilo. Ella lo miró directo a los ojos. Su voz tan firme que lo hizo reír por primera vez en meses. No discuta conmigo, señor Cole. De acuerdo, señora Cole, respondió él, en tono burlón que ocultaba su sorpresa. Y se nausea. Vio las de una lámpara de aceite. Evelyn cosió la herida. Samuel no apartaba la mirada de ella. Es fuerte, dijo él finalmente. Aprendí de usted, contestó ella con dulzura. Él sonrió. Para sus ojos se humedecieron. Evelyn sintió que algo se rompía dentro de él. Algo antiguo que había estado encerrado desde la muerte de su esposa. Y en ese silencio compartido, los dos supieron que algo nuevo estaba naciendo entre ellos. Una noche en luna, la sequía finalmente mostró su rostro más cruel. El pozo se secó y los animales comenzaron a morir. Samuel caminaba entre los establos con los hombros caídos. Evelyn lo siguió, con el corazón encogido. No podemos salvarlo todo, dijo él, mirando al último caballo enfermo. No, pero podemos salvarnos nosotros, respondió ella, acercándose. Él le miró, como si no la comprendiera. ¿Por qué te cuidas, Evelyn? He podido dar tan poco. Ella levantó la cabeza. Porque usted me dio lo que nadie más me dio. Elección, respeto. Hizo una pausa. Y eso vale más que todo el oro del mundo. Samuel tragó saliva, intentando responder, pero las palabras no le salían. Evelyn dio un paso más y puso una mano sobre su rostro curtido. No quiero que me mire como una duda, susurró. Miren como lo que soy, su esposa. Él cerró los ojos. Por un instante, el silencio del rancho se llenó de algo nuevo. No fue el deseo lo que los unió, sino la ternura. La misma ternura que sana las heridas que la vida ha dado. Los días siguientes fueron una prueba de fuego. La sequía siguió castigando la tierra, pero entre los dos lograron mantener en pie lo que quedaba del campo. Trabajaban de sol a sol, compartiendo migajas y sonrisas. Samuel comenzó a hablar más, a contar historias de su niñez de cómo se acaba con tener una familia. Pense que el cielo me había olvidado. Dio una noche, mirando las estrellas. Pero tal vez solo tardó en responder. Evelyn apoyó la cabeza en su hombro. A veces el cielo espera a que uno esté listo para recibir lo que pide. Y así, entre el polvo y la esperanza, floreció algo puro. No había promesas, solo actos sencillos. Él arreglando la silla favorita de ella dando el pan caliente junto al fuego. Eran pequeños gestos, pero continuían todo lo que un corazón necesita para sentirse en casa. Una mañana, Evelyn despertó antes del amanecer. Camino hasta la ventana y vio a Samuel afuera, con la mirada perdida en los campos vacíos. Salió en silencio, y se paró a su lado. ¿Qué ve? Preguntó. Nada, respondió él. Pero escuchó. Evelyn guardó silencio. Y entonces, en medio del aire seco, oyó un rumor lejano. Es el viento, dijo ella. Samuel sonrió. No, Evelyn, es lluvia. Vin de las colinas. Ella lo miró, incrédula, hasta que sintió la primera gota caer sobre su mejilla. Luego otra, y otra más. Ambos alzaron los brazos y rieron como niñas, empapados bajo el milagro que tanto habían esperado. El agua corría entre sus pies y la tierra, agradecida, la bebía como quien vuelve la vida. Evelyn miró a Samuel. Lo logramos, susurró. Tú lo lograste, dijo él, tocando la mejilla. No habría tenido fuerzas sin ti. Evelyn sintió un calor recorrer el pecho. Entonces prometem algo. Prometem que nunca volverá a dormir en esa silla. Samuel arqueó una ceja. ¿Y don se supone que duerma? Don le corresponde, contestó ella con una sonrisa tímida. A mi lado. El hombre soltó una risa suave. De esas que nacen del alma cansada. Evelyn. Empezó a decir, pero ella le tomó la mano.
no por obligación, interrumpió. Sino porque los dos lo queremos. El viento sopló fuerte, agitando las cortinas del porche. Y ali, vio la lluvia que caía como una bendición, el la abrazó por primera vez. No hubo palabras, en hay prisas. Solo el milagro de dos personas rotas que aprendieron a sanar juntas. Y se nausea. Mientras dormían bajo el sonido de la lluvia, Samuel se despertó y la observa a la luz del fuego. Pensó en lo lejos que había llegado desde que la vio, temblorosa, frente al altar. Ella ya era distinta. Sus ojos tenían la serenidad del campo después de la tormenta. Y él comprendió que el amor verdadero no liga como un relámpago, sino como el amanecer, lento, constante y inevitable. Cerró los ojos y murmuró una oración silenciosa. Gracias, Señor, por traerme casa. Si esta historia te ha emocionado, no olvides darle a me gusta y suscribir al canal para no perderte ninguna de nuestras narraciones. Nos encantaría leer en los comentarios que te ha parecido el viaje de Evelyn y Samuel. Gracias por acompañarnos. Hasta la próxima. Duration, 600 segundos, approximately 1500 palabras, con el paso de los meses. La lluvia llegó como una bendición, trayendo la abundancia que tanto habían esperado. Los campos volvieron a ser un mar de verde esmeralda, como si la tierra misma les diera las gracias por no haberse rendido. El maíz crecía alto y fuerte, las flores silvestres regresaban con sus colores vibrantes, y el aire volvía a oler a vida, a tierra mojada y a esperanza. Evelyn y Samuel trabajaban codo a codo, pero no eran dos desconocidos compartiendo un techo y un destino incierto. Se habían convertido sin darse cuenta en un alma repartida en dos cuerpos. El carico florece en los silencios cómodos. La complicidad se tija en las miradas que se cruzaban sobre el campo, y la ternura se manifestaba en cada gesto, en cada mano que ayudaba a la otra. Al caer la noche, el porche se convertía en su refugio. Se sentaban juntos, ella teyendo con hilos de lana y sueños, y él leyendo en voz baja algún passage de la Biblia, cuyas palabras parecen bendecir el hogar. A veces, sin decir nada, él buscaba la mano de ella, y la sostenía con una calidez que llenaba el vacío que ambos habían cargado durante ecos. Evelyn, la mujer que había olvidado cómo sonreír, había aprendido a reír otra vez, con una risa suave que iluminaba el rancho. Y Samuel, el hombre que había perdido la fe en todo, volvía a creer en la vida. Una mañana, mientras ordeñaba la vaca, Evelyn sintió un mareo repentino. Samuel, que nunca la perdía de vista, corrió a sostenerla, con el pánico debiado en su rostro. ¿Te sientes bien? Le preguntó, su voz cargada de una preocupación genuina. Ella se levó una mano al vientre y, con una sonrisa que mezclaba sorpresa y alegría, le respondió. Creo que vamos a ser tres. Samuel se quedó inmóvil, como si el mundo se hubiera detenido en ese instante. El viento, el canto de los pájaros, todo pareció guardar silencio. ¿Un hijo? Susurró con la voz quebrada por la emoción. Evelyn asintió, con los ojos inundados de lágrimas de felicidad. En un impulso, Samuel la abrazó con una fuerza que hablaba de protección, de gratitud y de un amor profundo. Y por primera vez en su vida, lloró sin vergüenza, lágrimas de pura alegría que se perdieron en el cabello de Evelyn. El rancho se llenó de una felicidad silenciosa y palpable. Samuel, con una nueva luz en la mirada, empezó a construir una cuna de madera con sus propias manos, talando cada pieza con esmero y devoción. Mientras tanto, Evelyn lanaba la casa con canciones de cuna que su madre le había enseñado, melodías que hablaban de amor y de futuro. Todo era esperanza. El amor que había nacido de la paciencia, que había crecido en el silencio, se estaba transformando ahora en vida. El invierno regresó, esta vez más duro que el anterior. El viento soplaba con fuerza, trayendo consigo recuerdos de tiempos difíciles y un frío que calaba hasta los huesos. Evelyn, con su vientre ya grande y redondo, se movía con lentitud por la casa, y Samuel la cuidaba como si el mundo entero dependiera de ella.
asegurándose de que nunca le faltará calor en el consuelo. Pero una noche, el cielo se cubrió de un gris oscuro y amenazante, y la nieve empezó a caer con una furia implacable. Las puertas de la cabana temblaban con cada embestida del viento, y el fuego en la chimenea lujaba por no extinguirse. Samuel decidió ir a buscar lina al cobertizo, un simple acto cotidiano, sin saber que es paso lo cambiaría todo para siempre. De repente, una ráfaga de viento de una violencia inaudita arrancó una parte del techo. Una viga pesada, cubierta de hielo, se desplomó, atrapando a Samuel bajo su peso. El grito desgarrador de Evelyn atravesó la tormenta. Corrió hacia él, arrastrando su cuerpo debilitado por el embarazo, y con una fuerza que no sabía que posea, logró apretar la viga. Samuel respiraba con dificultad. Su rostro estaba pálido como la nieve que caía a su alrededor. No me digas, Evelyn, susurró con un hilo de voz. Ella temblaba de frío y de miedo, cubríndolo con la colcha bordada, que había sido su primer regalo. No te atrevas a ir, Samuel. No ahora, la suplicó, con los ojos ardiendo de desesperación. Me prometes que verás crecer en nuestro hijo. Él la miró y a pesar del dolor, una débil sonrisa se dibujó en sus labios. Si me permites algo tú, lo que sí, dijo ella, aferrándose a su mano helada. Permíteme que si yo falto seguirás sembrando. Que cuidaras de esta tierra, porque es lo único que nunca nos abandona. Evelyn loro, negando con la cabeza. No digas eso. No vas a morir. Samuel respiró hondo. Un último esfuerzo. No me ardel to do, Evelyn. Mi amor quedará aquí. Le rozó el rostro con la punta de los dedos. Tú me enseñaste a vivir otra vez. Eso nadie me lo quitará. Y mientras la tormenta rugía con toda su furia afuera, Samuel Cole cerró los ojos con una paz serena en su rostro, sabiendo que su historia no terminaba allí. A la mañana siguiente, el sol salió sobre un paisaje completamente blanco y silencioso. El rancho parecía dormido bajo un pesado manto de nieve. Evelyn se arrodilló junto al cuerpo sin vida de su esposo, y durante un tiempo que le pareció una eternidad, no pudo moverse, paralizada por el dolor. Pero entonces alzó la vista hacia el cielo despiadado. Record esas palabras. El suelo siente, Evelyn. Si lo cuidas, te devuelve la vida. Y en ese momento, tomó una decisión. No se rendiría a haters. Con una mezcla de lágrimas y una fuerza recién descubierta, lo enterró junto al viejo roble donde él le gustaba sentarse a mirar los atardeceres. Sobre su tumba, plantó semillas de trigo. Quiero que florezcas una vez más, susurró. Deando que sus lágrimas regaran la tierra fría haters. Los meses que siguieron fueron largos y solitarios. El invierno se aferraba a la tierra con garras de hielo. Una madrugada, en medio del silencio de la casa, Evelyn dio a luz sola. El lento agudo del bibi rompió el vacío, trayendo consigo una pequeña chispa de esperanza en medio de la oscuridad. Lo llamó Samuelito. A veces, mientras lo mecha junto al fuego, la hablaba en voz baja, contando historias de su padre. Tu padre era un buen hombre, mi amor. No era rico en monedas, pero me enseñó que la verdadera riqueza se mide en los corazones que uno toca. Pasaron los ecos. Evelyn trabajó la tierra con las mismas manos que Samuel había guiado, aprendiendo sus secretos. Aprendió a manejar el arado, a leer las señales del cielo para predecir las estaciones, y rezar con la mirada puesta en el horizonte. El rancho, bajo su cuidado, volvió a florecer. Los vecinos, admirados, la llamaban, la viuda fuerte. Y decían que tenía la misma paciencia inagotable que el propio Samuel. Samuelito creció sano, fuerte y curioso. Tenía los ojos profundos de su madre y la sonrisa tranquila y serena de su padre. Cada tarde, sin falta, Evelyn lo lavaba de la mano hasta el roble que marcaba la tumba de Samuel. Aquí duerme papá, la decía con voz suave. Fu el quien nos dio este hogar. El niño miraba la tierra con un respeto solemne,
Como si entendera que bio esa hierba lecia algo ms que simples races. Una tarde de verano, mientras las espigas de trigo se mechan con el viento, criando olas doradas en el campo, Evelyn se sentó en el porche con su hijo. El sol caía despacio, pintando el cielo y la tierra con tonos de oro y fuego. Mamá, dio el niño de repente, ¿cómo supiste que papá te quería, si nunca te lo dio con palabras? Evelyn sonrió. Una sonrisa melancólica y llena de amor, mientras su mirada se perdía en el horizonte. Porque el amor verdadero no necesita decirse hijo. Se demuestra con lo que uno hace cada día. Tu PADRE me mostró el cielo con su paciencia, con su respeto, con su silencio. El me enseñó que el amor no se exige. Se cultiva, como la tierra. El niño asintió, pensativo, procesando la sabiduría de su madre. ¿Why tú lo sigues queriendo? Preguntó con inocencia. Respondió ella sin dudar un segundo. El amor de verdad no muere, solo cambia de forma. Ahora vive en ti, vive en esta tierra, y vive en cada semilla que germina, y nos da vida. El niño se acurrucó en su regazo, sintiéndose seguro. El viento soplaba suavemente, trayendo consigo el perfume dulce de los trigales maduros. Y en ese instante, Evelyn sintió con una certeza absoluta que, de algún modo, Samuel estaba allí, con ellos, mirándolos desde el campo sonriendo. Y se noche, mientras el cielo se llenaba de un manto infinito de estrellas, Evelyn se arrodilló junto a la ventana abierta de su habitación y cerró los ojos, elevando una oración silenciosa. Gracias, Señor. Susurró al viento. Gracias por aquel hombre que me enseñó que el amor no es posesión, sino entrega. Que la ternura también puede cambiar un destino. Y al mirar hacia el campo, vio como las espigas de trigo se movían bajo la luz de la luna, danzando suavemente, como si una mano invisible estuviera acariciando la tierra. Evelyn sonrió. Sabía que no estaba sola. Los ecos siguieron su curso imparable, y la historia de Evelyn y Samuel se convirtió en una leyenda entre los vecinos. Se decía que en el rancho Cole la tierra siempre daba más trigo que en ningún otro lugar porque estaba bendita por el amor. Y cada primavera, cuando los campos volvían a florecer, el viento parecía susurrar entre las hojas su promesa eterna. Lo que nace del respeto. Nunca muere. Gracias por acompañarnos en esta historia. Si te ha conmovido, no olvides dar un like, suscribir al canal y compartir tus pensamientos en los comentarios. Nos vemos en el próximo video.